Momamedi dumela hohle mo mametseng phutela tsa ditshebeletso le bosebeletsi ba setjhaba mo Afrika FM le hona teng ena ke nako ya lenaneo la re ntsha lephula kwano ho mo Afrika FM. Ka jano ke letsatsi la bobedi la kgwedi ya Loetse mme ke la bone bekeng. Nano le re kena ho lona ke la re ntsha lephula e leng le o fang ditaba tsa moraorao tsa ho lela haufi ka stana le bohashana ba ditaba. Bafuputsi ba ditaba tsa kajeno ke ba lehako la ditaba mme le hlophisitswe kgaso ke lehako la ditaba mo Afrika FM o lebelwa moyeng ke Mathabo Chobokwane ha mohlomphehi mohlophisi moholo wa Afrika ena e le Mesa Mohlwane ya sa fanneng ke ba ka ntate rata bane rama inwane. Ha re ke re lekole hore na e ka baka jano wena mmamedi ditaba ke tse reng eng. Monna ya hirileng ho amang a malaene ha Sodi Maseru o tlalewa a ile a laelwa ho ya reka kgalase ya fensetere ya pshatlileng le seloto sa lemati tse a di sentseng ha ne a lwantsha molekane wa hae mesong ya laboraro lena. Re tla re bua le ntate Mohlahli Mphuthi. Baahi ba Semonkong thusong ha Moahlodi Maseru ba phalletswe ka mekotla ya samente lehlabathe le hlohwana ya pompo bakeng sa ho haha tanka ke moitshukudi ebile e le moahi wa ha Sekwaelana e le monghadi Tsotan Thantshi tsena di etsahetse ka laboraro lena. Re tla re bua le ntate Malefetsane Ntsuane. Morena Jaba Moahlodi o disitse ditaba tsena ka hore tshenyo e mathopong a bona le dipeipi tse tsamaisang metsi e bakilwe ke dipula tse ileng tsana. Empa he ke utlwile hore ke sitwa hore ke re utlwane mo morena wa ka ke tsebe na mohala wa hao o etsa lebang ka ona empa he ha ona lebaka. Re tla ke re utlwa ka ena ntate Tsotan Thantshi e le moitshukudi hore na ebe ntate Thantshi o na le motho a ileng a o tlatsetsa ntate hore o tlo qetelle o fihletse se kapa ho etsahetse jwang. Ho tloha mono he monna ya belaellwang polaong ya mosadi wa Sebothwana Mohlehli Mafeteng o matsohong a sepolesa sa Farmroy se molatileng hoseng ha la bobedi lena ka mora ho qhautswa ke baahi ba moo. Ana ile a bua ditaba tse isang polaong ya mosadi yo mme o na ile o reka ha tla nna bua taba tsena tse makatsang. Mamedi re tla re utlwa ka mokhanselara ntate Matobako Hlabedi. Ho tloha mona he moetelepele wa Potwana monghadi Mathibedi Mokgothu o thakgotse letsholo la ho ruta bommabotle ba 11 ba lekgotla la habo ho qhoba dikoloi ka laboraro lena. Re tla re bua le phala ya lekgotla la Potwana le ntate Siria Lonqo le be se le mosisinya bahlomphehi ba ka ke lekile mosisinya mona ebe mohala o lla fela empa he tseo ha se bolele hore mosebetsi ke tlo a phethwa. Dumelang hle ba ratuwa le ka mo ka marang ka dumelang hle le wena mamedi a moeleha mamedi metsotso e 25 hantle ka pele hora ya botshelela kwano ho Africa FM. Jwale re tsebe ho kena ditabeng tsa ka tjeno ha ke etsa tjena ke a kgutla. Mamedi ha re ikopanye le ntate Mohlahli Mphuthi re ke re utlwe hore na yena o re fa ditaba tsa mofuta ofeng ka monna e ileng a hlaba mokgosi kwano mo Afrika maobane o thwe hela monna ke eno o hlasetse mosadi ntate Mphuthi. Ha re ke re utlwa fela na monna o qeteletsa kgutlile ho tla etsa mosebetsi o litseng a o etse wa hore a lokise mo a sentseng. Ane khono e sale ga mplebella le tsela maobane ka ofeta hila ka nka dikhato tsa rona lo ntsha masalla a khalasi eno mo gono e le go tlo itukisetsa hore ka bona la sa khutli re kenye e nngwe ne te ha so khutli fitella re bua jwa molekane wa ha yena o kae le yena ayo me ha e sa fumaneha ba bamba baahi mo tseba ba mo nya le mogotla o mohopo o bona la o tsedi pha e sale a e nkgono ha fumane ile ntate athe batho ba
a ke re utlwisise taba ya bona ya tulo ya bona sebakeng sena. Na bana ba ne ba ena le ditokomane tse pakang hore na ba tloa kae, na taba tsa bona ke dife? Tokomane e sale re ba leledisa ka yona kgwedi ene re leng ho yona ke ya boraro, mme gona maoba ha re ba botsa gona kapa letsatsi le maobane ha re ba botsa ntse le gopola gore re batla tokomane ya morero ka moo le hlahang lebaka ya eba gore ka nnete ya hae fela mme ha bo ke Thabateka rate ha bo ke Kasne. Jwale lebaka la bona eba gore o le wa thwa le go itse nakong eo mme a neng a go ya Thabateka, mme a utlwa ka nnete le lebaka le utlwahalang. Empa be go latela mosebetsi ena wa bona re sa dumellana le taba eno ya gore lengolo ha eyo ehlile o bona a batho ba sebetsang hantle le batho hore tle be di re bua ka gore festere e tshwatlehile le mati le robeile seloto hohle nngwe etsala mo ke ne le o fenda Temhlala. Re hlalosetswang gono ntate o fihlile lapeng mo a dula ka hora ya borobong bosiu ba mabane a ena le batho ba bang ba neng a tsamaya le bona pele a kokotela mme a re mme lekaneng a haya mo bulele a ka tlung. Jwale a sebedisa mantswe a reng ha o pulela mona ke tlo o kaya ya ba mme ha a hlalosetsa etsa qeto ya hore a ke be ka tswa ka tlung ha ka festere o fumana sa mo kgalaseng a sheba hantle o fumana o thwena ha moo o nna batho ba bang ba bararo ya ba letswalo a le tse le mohaneo ga bule batho bana ba bolela ona se go sia tsena tsa ga monna o ba sokodisa ga re tla re kena le tsona jwa o tsamaile le bona o tlile ka meso ka go ya boraro ke mona mo a khutla sa le bogale bo a sa dile mothamagane jwa ke mo a neng a sa le bogale mo wa tlileng a etsa qeto tse tsa go bela phatle kgalase a ele mating a leke go le qheketsa ba ka le batla gore a mati a ke ntse mo golo mefuta ya mati a gale ga le polaka le thata haholo le setshitso se sa teng le nko tsene le tsona ke tsona tsa ntsa gale ya go dina le dilemo tse fetang masome a mararo o le ke go qheketsa mono le mati le hanno gore lona ka lona le bulehe empa seloto sena ke tsona se ileng sa kgaoha mme monyako mona hape o kwetswe ka ditshele so ka ya ba tšhaba o thweng ke Batlado e mosebetsi a sito ga bule mati a ga kene ka gape ke mona mo a saentse tsena tshenyo ena ya ba e mongwe wa baena ba o dula gona mo jareteng mo o ile a nketsetsa molaetsa mme ke tlhaloseng kgono sebaka sena sa matlo a mhiriswang ke thepa ya ntate ya ntswalang ka ke go khutshwanyana jwale ke ile ga potlakela mo ha re fihla re bule ka o bua le hela mna ha o etsitsina a tshuta ga tlala matsogo ka nnete jwale ka lebaka la lefifi re a thaba le gona ga mana motho ena o sa ente tshenyo mme jwale keno o go tlala matsogo o re tla iphumana go bele re se re tlameya go re mo beya taolong ga ga tse di mona le ntate mongwe wa molebedi wa kgwebo gaufinyane moo o la leka motiba la mona ga o etse tjena se ka thepa mo jwale molebedi enwa jwale ebile o tshwere e re ke utlwe ke utlwa taba tsa monna di batla di le ngata haholo fela na ke kgetlo la pele a etsa taba tse tjena ke kgetlo la bobedi go la pele re nna mogalema fela go isa o entse phorolo ka motho empa be kgetlo la bobedi bona a tjha se poso e hlile e kwae kgetlo la pele o na etseng kgetlo la pele o na a shapa ena molekano wa hae nna ga go fa ka dishwane ka ya tlhaga motiba le ka nete ya utlwa ka botho wele o e pheta la bobedi ha o phethela taba tsa hao ka reng Ntate Mhlahla taba ya nkgono e bohlokwa haholo bontate ha ba etsa bomme mme ka nnete ke iphile ka go bontate le bomme go ile
tloelang go hlekefetsana ka matlong ka mona e ka ba ka dithupe ka ba ka ditliso ena e kotsi haholo tloelang go senya thepa tsa batho ga o tla matlong a hiriswang nka e le thepa ya hao eno o sontse iphisetsa gona ga ga o tla etsang ha o se o dula ka hao taba ena ga e monate haholo e fedisa batho botsitso mme ka nnete e etsa batho ba sa hlompheng ba bang ka nnete se ke re ntate le mme ba hlae le tshebedisano mmoho re se ya fumana se re ba batla ka tsela tse ding tse fapaneng o ba se ba tsile thepa ka tsela monokgolo Tate Mohlahlo ko lebile wa utlwa ke a lebogang go wa bona he Mamedi yo re sa tswa buisana le yena ke ntate Mohlahli Mphuthi ya neng a re fa ditaba tse etsahetseng obane ka miso bjale batho ba neng ba lokela go bona gore ntlo ya loka e sa le ba dikela kona aowa Mamedi ke potlaketse ka mane ka Semonko metsotsong e 16 pele hora ya botshelela ke tlo kopana le ntate Malefetsane Ntsuane ge ke go utlwa gore na moitshukudi ke eo ha se kwaelana ya ba phalletseng ka mekotla ya samente le hlabathe le hlwana ya pompo bakeng sa wa ha tanka Tate Malefetsane ke o amohela hore ntsha lephola ka jeno ke a leboha mme go wa moetsi ha re ke go utlwe ntate ke mona ditaba ke tsena tse monate tseo lona le di fumaneng ka mono ka moitshukudi ha re qale pele hore na tanka e ho etsala bankano ke batla utlwisisa taba ya hore na hona le mo le kgametsi kapa tanka e ke ho tlo etsala bankano ho thweng ka yona ya nna hantle o etsa hore ke di hara sana metsi di hara motse ka mona dipompo tsa rona di senyehile kaofela jwale ke se di ba tseo ditakato tsa rona re le batho ba thusong mona re ne ntse re rera ho setsa ebile re sentse re bokella thepa ka e bitswa water point hobane ke tanka eo e batlang e le tlasa motse go mokgwa wa ho hlwekisa sediba tseno no ke nnete ho na le batho ba bang le phopole le tla fihla ho bona ka hara motse ka mono jwale ke ne sa le nako e ka le hloka metsi ha ntate Thansi a tla bona hore a le lokela ho fumana se ke ne re le nako e telele haholo di afela le sentse ke fitshidile ke se lokisa re le batho ba motse ya ba ka ha ntate Tsotang ga tsa ho teana le e ba le neng ha ke tloa ho yena mono ke a mo botse he monna ke ntse ke lokisa sediba ha e somane re ke mo re go se lokisa tshente re fumane metsi jalo ka motho a tsebang a se seng ka mo bolella na ke ho kae ke ha ka tla a ya bane ke kopa ho kenya letsoho mono nna le ka ntumella ya bane ke ha ke nahane bothata bo ka ba teng data ga ka ne ke kopa ho tsamaya ho bua le setjhaba sa hae mo pele go utlwa gore na ba re nna ke tle ke tsebe go bona ona ke ke nka bona na ke kenya letsoho bua mono taba tsa rona ka le jara mono mme ka bonyane ke mekotla meka ya samente ya a tsibileng hore a le phallele ka yona o qadile ka mekotlana e 5 mme maobane o fihlile mekotlana e 5 le pompo tshebetso e tlo qalaneng hang nne ka jalo ka motho a sokolang a nte hle ke sebetsa ka tshimeng jwale empa ha batho ba a shoma le ka re maobane go bona a ke taba go ba shone se tle ka letsatsi re tlo bona na go ba la seo sena jwang go ba mohlodi bona ne se go thibile se ntse re o lokisitse ke a gola ge tota ga itala hang fela ha o fumana monyetla wa iketse ke sebetsa na metsi ho hlina oho ha o phethela ditaba tsa ho ka re ntate Malefetsane mme a tseba ha ke na le ditaba tse nka ka di buang hana jwale ka ntate Tsotang go mpa go le teng fela ke re fela batho ba haeso ba mlaetse go ka nnete e re ba ntaetse bo mokone le wena ba ntaetse gore ditaba tsa bona ba tla ikisetsa tsona go ntate Tsotang bona nna ka le tsona ke na ha ke na ditaba tseo nka ka di buang empa go le teng fela ke tla re fela ntate Tsotang nna ka le se ka ba ke phelletsong ya hae motseng ona wa haeso fela gobaneng a na ntseba ka nnete ha e ba na le mokgwa a nna thuse ba bang jalo ka moshanyana wa motse o le mong wa tseba ntate ke le buile nako haholo ya ho buisana le rona ka jeno ya le bona wa bona he ntate Mamedi yo he ke ntate Malefetsane Ntsuane ya re nka nnete ntate Tsotang Thansi o etseditse ka molemo re a leboga ke hona
ke itse Morena Jama Moahlodi Mamedi o tisitse ditaba tsena bjale mohala wa hae o mpa le ona o ikgethelang ho mphoqa hore se ke ra utlwana re ke ho mofani ke ka ntate Tsotang Thanzi o tlo hopola Mamedi hore ha hora ile ya botshelela he re tla kopana le bohashana ba ditaba jwale ka ga ihlile le tshwanelo ke a khutla Mamedi hle ka nnete ke yona taba e tileng yo ya go mametse phutsalatso ena e mo Afrika jwale ke tla ke bua le ntate Tsotang Thanzi tate Thanzi ke wa mo le go ntsha lephola ka jeno le wena ntate ha re ke go utlwe fela ntate rona e ka ba hona le motho a ileng a o hashaletsa hore o tlo fumane thipa eo yona le yona kapa go etsa bang hore o tlo atlehetse ke ile ka kopa hore o tla ntse re thusa go patalla mokontraka mona a etsa metsi a tsampa ke ne le ka tlhakorong le empa thepa yona a ba di ipolela hore ke tla etsa jwalo ka moago ke buisana le bana lapeng mona ke mametse ntate mme jwale goba go ne go etsahala hore mo tsena ha di pula tsena di ina a ba motseng ono ha Moahlodi ha ba ya phaswa e senya diteki tsa bona tse ikang metsi motseng ono wa Thutheng jwale ha ntate a fihla ho nna mona a bolela hore ka nnete ya ke ne ke ba sekola bona ha ba bone gona ba tla etsa jwang ha la baka la ha ba ne se ke bua ke na le ntse bona hore batho ba ba mono ha eso ba tsima ntse le ha eso mono empa re ya bona ka metsi nna ke motseng wa Sekana mona a Mateketa bona ba mo ha Moahlodi a nnete ke ka utlwa ke tlameha hore batho ba ba eso ba mo ha Moahlodi ke bona hore na le nna nka kenyela tsogo jwang a hore ke ba thuse nnete ke hore kgwebo ya ka bo yona a tsedi ba yona ke batho bana ba eso ba ha Mateketa le Moahlodi ke ba tsedi haholo ka nnete ke ntse ke ditse ke moleng bo ha hona motho ya ileng a o tlatseletsa a re tshwara mona ho tlatsetse thepa ene o sontso o na le yona ka nnete ke tla ke sala ka hore ya ke tsaka ho ntsa ke ka mo kontraka e wa ha ke pa yona a ka wa le kuri ile ke la ela ke sala tsia ha o phathela ditaba tsa ho ka reng he ntate Thanzi ka nnete ke pa fela ke le boa o ile o a tsedi hore e go ntse ke tsa harena mo tsa ona o bane ke a tla ba di tse di ya le tsa jong ke ke rana hore di tse na motho ha e le ba hana motho a phela hao yo bona nga etsa di motho go botse sa di ka nda ke kata go thutse go ga re bule maso ke bona hore batho ba lokela go thusa mme nkare di ke le a le ye o kenela mo eu oh ya ba ke ba di go tsena o go bona go ga ba nna di go tse di ga go ba le go tsaba se la di ya sella go gone ya go etsa a ona ba ga la go di batho ha ba na ni tsela mona thakana kana ga mo se ka di go bonolo e ka etsa hala ni dire re re ni ke ni go hape a mo go di sa ka thusa ni ni ke tsala he batho ba e ba mbana le gona o ka etsa dintho haholo bana ba Mateketa le ba Moahlodi ha ke go bona hore fetola motho o ha Mateketa le ha Moahlodi e di motho o sheba halang le motho o tshwana le motho ke na taba ka eng wa tseba ntate Thanzi ko lebile haholo moholwane wa ka khotso ntate Mamedi yo he re sa tswa buisana le yena ke ntate Tsotang Thanzi ke moitshukudi wena Mamedi ntle o mono le hore ke moitshukudi ebile ke mofuputsi wa ditaba ka mona ka Semonkong ba tshwarane ka matsoho le ntate Tshidiso Sehloho tsatsing le ha ke na baiti ba bangata Mamedi
itsamela ka tsela ena metsotso e tsheletse pele go hora ya botshelela re sa fetela ka kwana ka mafeteng taba di a tsala mafeteng mona mmamedi mme le tsala ga tsona bolela gore ile tsa bodutu le teng le tsa bodutu ke atla e mehlano metsotso pele go hora ya botshelela ke tlotla ke bua le ntate Matoba ko Hlabedi ge ke go utlwa ditaba tsa ka mono ka motseng wa habo tate Hlabedi o buela go kae ka mohala o ha utlwa le hantle ke mmatha botho bo kwane ntate Hlabedi ha ke tsebe na ha ke utlwe ka go utlwa hantle mme ha ke sa utlwa hantle mamedi ha o tlo utlwa hantle mohala o entse ba re tla utlwa ntate re tle go utlwa a ko re fa ditaba tsa monna ena yo thweng o matsong a sepolesa sa Fangoi ka moga hore polelo tsa hae di utlwahale di na le ditaba tsa polao ya mosadi ena ile ga fumana sana le matshwao a peto le tse ding ha re ke re utlwa ntate o go re hlalosetse tsa tshwaro ya monna eno tswela pele ntate na o la hlalosa na o yentseng kore hore tle be re bitsa mosadi eno mofu ka jeno ha ka hopotsa momamedi monna eo na kopana ka le mosadi o ko e tshware mono ntate o ska ba be mohala wa hao fatshe ke lokise taba ka mona ke tsebe go khutla mamedi ke ntse go bisana le yena ke ntate Hlabedi ke mokhanselara ntate Matoba ko Hlabedi ya ntse re fa ditaba tsene re ke pote ka mona fela ka papatsong mamedi ke tle ke tsebe go khutla ke khutla hantle ka mora bohashana ba ditaba ke a potela mamedi bohashana ba ditaba bo re bo kamedi ba sepolesa sa Lesotho bo re bo tshwenyeile ke dipolao tse etsetswang ditheo tsa sona DC e phatlalatsa tshebelo pele ya yona ka batjha bana ena kon Masego monna ya belelwang polaong ya mosadi o tshwerwe ka dipuo qalabane tsena le tse ding metsotsong e 30 ka mora hora e bokaese ya botshelela mamedi motsotso o mong ka mora hora ya botshelela kwana ho mo Africa FM ke ntse ke tswela pele le ntate Matoba ko Hlabedi tate bela tseleng ya go khutla moketeng ho be ho thuwetsa laba
Oga aba o re mun le mongale ba hae. Ha ona ile ngakete tsa tsebana o ba tse ba ke mo mo se di bona fela o se. Tsena ka mo o se. Hlalosa he o fumane kae ho etsa laba? Mane ka tlo dela a tsoa na ko se mo na ha e tlo ba. Ora o bua na. Ona ntse a apesitswe diphahlo tsa hae. Ditlolo tsa molao di phahame ya kae ka mohlehli? Ditlolo tsa molao ka reng ka tsona ka ga sebaka seo sa lona? Se ka re mare ntate Hlabedi. Tlosa lentswe lena mare. Ya tate. Hai ha ona mantswe ke a utlwa. Ha o phethela taba tsa hao ka reng ntate? Empa ke le o ka modimo fela ha ile mona. Motho o ka fumana ile o tseba tsaba tsa mo ka mo go tsene le botlhokwa. O bona o ya tsela tsa mo fumana. A o etsa ilo ne. Na ntate. O etsa ilo mo mapone sa ba tsa mo fumana mo tsena tsa. Wa tseba ntate ke a leboa. Taba tsa mono di bodutu tsona ka nnete di kgathatsa ka sefubeng. Fela he ntate re le bona kwa hao ya o bisana le rona ka jeno. Ho jwalo ntate. Ko lebohile ntate wa utlwa. Wa bona he Mamedi yo ke sa tswa buisana le yena ke ntate Matobako Hlabedi. Ntate Matobako Hlabedi mohala wa hae o batla ho etsa moferefere mona o etsa o se ke ra utlwa ntate Matobako hantle empa he ke o keteletse a beile ditaba tsa hae mme o di utlwile. Se re tla utlwa gona monna ena taba tsa hae ke tsa mofuta o fe. Mamedi ke lokela go ke tle ke potlakela ka mane ka ho ntate Sikalonko ke o bele seding fela Mamedi hore ditabeng tse ileng ra bua ka tsona ke a dumela bekeng ena ne ntse re bua ka nkgono ka mane ka qacha sneke e o utlwahala hore ha sa tseba ho tswela ka ntle ka lebaka la ho hloka setulwana se mabidi e sale a holofala letheka o sa tsebana na ba letheka ho etsa tsebana ya kgola mohlomong ke taba tsa ho hola jwale re ntse re utlwa hore hela a ka nna fumana thuso mme se yena fela le ye mong mohaisane wa hae ke bonkgono ba babedi mono ba hleng ba nang le bothata ba hore ba ka itsamaisa jwale ho tlile hore ka nna ba ka moqebelo ba tla ke ba fumane ditulwana tseo tse mabidi hore na di tswa kae se re tla utlwa hore na di tswa kae fela thuso e hlahile ka mora hore ntate Tumelo le Kaota ya re ballang buka kwano phutselatsong ena ya mo Afrika a bue hore hela tlhoko e kgolo ka mona tsietsi e kgolo nkgono sa sito ho ya kae kapa kae ha ile re bana mpele mmela pela bethe ke tla nne ke sale ke etsa 1 2 3 ke phetho ha ile o tsamaya ka maoto wa hae ehlile e ne se e le tsietsi ke tse ding tsa ditaba tseo he Mamedi ka mane ka le ha kwena ditaba re nyakallang ha utlwa ha mo Mamedi a etsa le rata wa heno metsotso e 5 ka mora hora ya botshelela ke dumela hantle hore ke tla fumana ntate Sikalonko tla re betsa ka ditaba tsa ka mona ka DC na moetelli pele wa potwana o ntse ntlafatsa bophelo ba batho ka mokgwa ofe Mo Africa FM ya maobane ya kajeno ya hosane nkokonono ya khaso mo Africa FM ke phutsalatso
Wesho, nna ke mametse salemo ya Sekgaolo. Banna o mamela ka Ke mamela ka marangrang go www.boafricafm.co.ls. Ke bala ditaba, ke mamela mananeo a fetileng, ke dula ke le leseding la ditaba tse ntjha le tse ipetsang pele. o tjho ke ka ona mokgwa wa marangrang o. Ke tjho jwalo, mamela putsaletso ya Tate Tjhei go go tshware jwalo sa. ho www.boafricafm.co.ls. O le hohle lefatsheng. Mamedi metsotso e supile ka mora hora ya botshelela kwano ho Africa FM. Ke tlotla ke bua le ntate Serialong Kemuel o tla re bolella ka tse ntseng di etswa ka mona ka lekgotleng la DC bakeng sa batjha. Tate Kemuel ko ha ko moele ho re ntsha lephola. a ntse ke le ba ka wena nkgolo Mathabo le ba mamedi le bo kamedi ba ditala tsena ba Africa. Ha re ke go utlwa ntate tse hleng hona le taba tse etseng tse monate bakeng sa batjha. Ho utlwa hore na batjha ba ke ba feng ha ko go hopotsa ka batjha bana bo ho buang ka bona. Ha ba sotla ba hopola ona hula ba le mosebetsi o qalwang ke ntate moetapele wa rona wane wa o no re o be le bomma botle ba lekgotla la DC ile qala ka 2019 ke bona batjha bana bo re buang ka bona ha jwale. Oho ha re tswele pele he ho thu ba bophelo ba bona bo ntlafatswa jwang ke moetele pele. Ka ntse ke le bone ditaba tse ntate moetapele e le moetapele wa lekgotla a sebetsa mmoho le komiti ya hae ba entse qeto ya hore ho be le ntlafatso ho batjha ka kakaretso fela empa o sa qadile batjha bana ba botle. Ntho ba ikwetisetswang batho bana ko bana ba be le boitshepo ba itsebe na ke bomang ba tseba ho itshematlela ba tseba ho ha ba kopana le diqholotso ba tseba emela diqholotso tseno ba tseba ho araba dipotso ka boikokobetso bohle kaofela ke ntlhapile eo a etsetsang batjha bana ba hae. Ya bobedi mme Mathabo ho na le ntho ke dihlapiso bana ba bomma botle ba sentse ba patallwa sekolo moo ba sentse ba sebetsa disekolong mona ba se ba patalletswe kaofela ba 10 ba sentse ba patallwa moo dikolong kaofela. E re ke re ntate ko ha re ke re sebedise le bakeng sa lentswe leno patalla re sebedise lefella ho lefellwa wa bona he ho lefellwa mme ba sentse ba lefellwa dikolong mono Basotho ba tla hopola hore nakong yane ya potoloho khila ra potoloha ditiriki tse 10 mme ya ba ka morao ho mono ile ha re qala mokgahlelo wa bobedi re tirekeng tse pedi ya ba ke nakong yane jwale re tshwarang ke COVID ya ba re ya ema se ile tirekeng tse pedi ke mogona re ka buang ka batjha ba 12 jwale batho bana ba lefellwa kolo mo ba sentse ba le sekolo teng fumana o patallwa o lefellwa selemo kaofela hore a tswelle pele ka thuto ya hae mme ba seng ba le ka thoko ho sekolo lekgotla le fihla le kenya lehetla hore ngwana a bolele hore utlwa a rata eng e ka monate fela mo bakeng sa bokamoso ba bo beteng ha batla kgwebo o fuwa tjhelete hore a qale kgwebo ya hae jwalo ho tswa hona takatso ya hae na ke feng eo a sa rateng ho ya sekolong go feta mono ono ho etsahala maobane haholo ho ile go nka sehlohong kwa hore Basotho ba tla hopola hore ho ile ba le dimpho tse di fuwa bo mmabotle yana le ka hodimo re bitswa mmabotle wa DC wa Lesotho o ile ba katella fuwe koloi a tlile ho fumana koloi tlhodisanong eno mme motho a mfuta o jwalo o ile a fumana kwetliso
ya hore a ikgannele koloi eno ya hae a kwetliswa ke lekgotla la DC. Jwale ntate moetapele la tjena o entse qeto ya hore bana bo mmabotle bano kaofela jwale ba tlo kwetlisetswa hore ba be le mangolo a ho kganna dikoloi. Mme maobane ana mono thagola mosebetsi ono. Mangolo ana a fuwang motho ya qalang ho tla ithuta ho kganna e leng mangolo a boithuto. Ke haeba ke hlalositse hantle pele o tla fumana lengolo la ho qhoba. Ba se ba amohetse mangolo ano a se a le matsohong a bona ha re bua le wena tjenana maobane ba ne ba fumana ka moo ntate moetapele ana thagola mosebetsi wa mofuta o jwalo gore bana bao ba tlo ikwetlisa ba kwetliswe go kganna dikoloi e se ka re nenne ngwana ha sa na le koloi ya ba qetelletse a ilo hira motho a itlo mo kganna fela a bitswa mmabotle wa lekgotla la DC ha tloa mono ha kena ka selemong sa Maafrika ka mona a ba phamisitse monwana ona a kentse senotlolo sa hae sa koloi ya hae letsohong ke yona mosebetsi wa ntate moetapele wa lekgotla la DC ono. Mme hape ntho ana e thagola hape ho maobane ke ya hore bona batjha ba mofuta o jwalo ba be le ditsebo tse phethahetseng le hore ngwana mofuta o jwalo ha ana le a be le boko bo hlakileng bo tsitsitseng hore ha jwale ka se bontitse ha ditaba di le teng a se ka di balleya motsemane ngwana lekgotla la DC a bitswa mmabotle a ile a hlaka pelo setjhaba lefatshe la mmona a bona le a sebetsa ka thata mo go bona go na diqabang a dile fatshe a ragolle diqabang tseno a kopanye batho a kgothalletse poelano ya setjhaba ntho mosebetsi ono o etswe ke mmabotle wa lekgotla la DC ke ditaba tseo ntate moetapele ana di thagola maobane ho feta moo e nngwe ya e bontshitseng hore e tlo etsala le yona sentse a le mothating ono kwa hore o tlo hlwaya ba mmabotle ba bararo jwale a kenyeletsa le bo ha ke ba bitse bo rabotle le batjha ba babedi ba bashanyana okay ke bahlankana ba batle bahlankana a shebana ha bana taba so o disa shebana fe o tla kgetha batjha ba babedi ka kakaretso ba tla ba hlano hore ba yo kwetliswa bofufising gore ho fumana ho batjha ba lekgotla la DC ba hlomelletswe ka hore ke a fofane se phahama mane o fumana hore se phahamiswa ke ngwana wane ene le mmabotle kapa ke motjha wa lekgotla la DC ntate moetapele ha palama difofane tsa tse kgolo ha fihla Gauteng mane a tsamaya a Addis Ababa kapa ya kae hohle kwana ha re utlwa ho thwe ke ngwana wa Lesotho mme taba eo ha re fihla fumana hore ke motjha ya le ene le mmabotle kapa motjha wa lekgotla la DC ke tsona ditaba tseo ntate moetapele maobane ana hlile a di thagola ka mono mme Mathabo le ba mamedi hore le tseba hore ntate moetapele hona tjenana e hlile o regile kapa o entse qeto hore a hlokomelle batjha bano tshwara jwalo hanyane fela ntate re fetise fela papatso mona re tla go tlo khutla ke na le potso mona mamedi ya re ntse re bisana le ena ke phala ya DC ntate serialong ke mo qo ke re ntse re tswela pele utlwana hantle go thweng ka mona ke a go utla shumele metsemehlano la metsotso ka mora hora ya botshelela Batshehetsi ba rona ba 8 million ba tshepa Mukuru ho romela le ho amohela tjhelete Afrika le Asia ka bophara. Jwale Mukuru wa hola Lesotho. Re o bebofaletsa ho fumana tjhelete ya hao ho rona. Latsa tjhelete ya hao dibakeng tsa rona tsa tshebetso tse 15 tse mmala wa lamunu kapa ka M-Pesa. O ka latsa tjhelete ya hao le ho tjhentjha currency sebakeng sa rona sa tshebetso se setjha LNDC Center Maseru. Ho latsa tjhelete dibakeng tsa rona tsa tshebetso ke mahala. Re letsetse ho 583 49314 ka jeno. Mukuru. shumele metsotso la metsotso ka mora hora ya botshelela ntate qo
Ke kgola mmamedi ha qeta utlwa ditaba tse nna haeba o nohlile o so o phethetse ka tsona ntle le haeba ho na le utlwa moo ka o sile teng ke tsebe ho ke tle ke kene ka potso mona. A bo nye di qetela ka ho qetela di ngata haholo fela ena ke nka e siya hobane kgwedi ena re tswa e tswa ena e fetileng. Ya mme e ne e le ya bomme. Mme taba eo ha e siya morao ntate moetapele hore pele basadi ba loketse hore ba be le boetapele ba bona hore mesebetsing e hlahelletseng hohle kaofela ha o wa sheba fumana hore ke bomme boholo ba bona ke re ka le sentse re etsa lekgotla la disi humane boetapele mono re bona hore re o hlahisa bafumahadi e ba bona ba leng ketapele mono e se o tla ba tshwarisa ka ditsebo haholo ho ba tseba hore ka moso e be bona baetapele ba naha ena Lesotho ho tlo ba ruta le hore na ngwana a tseba hore ha o bua ka Congress ho thweng ha o bua ka eng ho thweng a bile ba ruta ho hela hore motho ile o theile lekgotla kapa party baetapele bana ba bang bontate le bomme ba eteletseng makgotla a mang a skebe a ba a utlwa hore bana ba one lekgotleng la DC ba nyefotse batho bano ba etapele kapa bohle ka karetso motho e moholo ha o se ja sa ntate kapa mme o fositse taba ene ka sheba tjetse ba le dikokobetso ba eletse ba tseba ona Congress na keng ba tsamaye mmogo ke yona ntho e tla etsetsa bana ba lekgotla la DC hore ba tsebe ba itse sekolo se phethahetseng o tla ba sekolo se phethahetseng ho bana ba sekolo mono ba utlwe a batle batho ba baholo ba tla kgona ba utlwele bana ka Congress ke tsona ditaba tseo ntate moetapele a na di polanya ka pela bakoloti ba phatla la dima hobane hore Basotho ba tseba hore ba tsenana o ntshitse pepere jwale kgahlanong le batjha ba lekgotla ba DC bana ba lekgotla la DC ba se ba utlwa e le batho ba reng ha ditaba di so fihle matsong a bona ba fumana sentse ba hlamarang ka mona ba wa ka lekgotla la bo bona ba nyefona boetapele ba bo bona ha ditaba di le teng tseo di sa ba thabising ba se hona ba etela ba atamela boetapele ba bona ba hore ntate mme re bona ka taba di a tshwara hantle mo ka sebetsa jwang e seng ba tla fumana ba ya marang ka mona jwale ba ilo le banyathebe le lekgotla la ba boholo a se le khase bo Congress jwale utlwa ba kenya Congress ho ba tseba ona keng ha motho a fositse mo Afrika mono ha lokela ene thuthulo mane le utla mo Afrika o ntse tsena o tsamaya o metha ke bona ka mona phoso ke ba tsena ke yona ntho e rutang batjha ba lekgotla la disho ba tseba ba be le tlhonepo ba be le boikokobetso ba tseba ona ntho e mpele ntle na ke ya mfuta o se ba le nna ke bo hashara bo ke faneng ka bona nka utlwa potso Momamedi o tla lakatsa o tseba gore na thupelong ena ya ho fufisa sefofane ntate ho tla sebediswa sefe Basotho ba tsebana le difofane tseo ka thweng kapa hona le sekolo se ka thweng mona ke mo hleng ho rupelwang bana ba setjhaba nna ha ke re wa tswa na motho o bua le nna na ke mang nkgopotse ke motho o Kemel serialong mokgatla madingwaneng ko ena enwa ke mong ya fufisang fofane fela di le siko ka na Lesotho e lo ka mantswe a mang ngwana o tla tsamaya a ye sekolong mona ke kena sekolo teng a yo rutwa a patalwa ke lekgotla la DC hore a ithute go kganna sefofane gona sekolong sona sefo le se ke ntse mohlala hore ha a tloa mono ha a tlo rupelwa ga kgutlela ka gana Lesotho ke yona potso re lebetse a sa o tla ithutela hore a yo fufisa difofane tsane tsa matjhabeng man kaofela e le gore le ona ba tsena le nna mohla batho ba madingwaneng ba re kgotsofetse ko wena ke tla tsamaya ke hule mokotlana wa ka ke nke mohatsaka le bana re tsamaye go dula kae kwana mesing kwana jwale ta ga ba fihla boetapele ba naha ya Lesotho bo se bo le pusong ka nako e ba hela motho ena ke motho yane e ne le letona la maene mokgetho wa madingwaneng ke yena a nyolwang ka fofane sela a re isang kwana ke yona ntho eo ntate moetapele a batlang ho etsetsa batjha ba lekgotla la DC butle pele ntate qo o etsa o tabane re utlwisise o go pheto o etsa le banka sefofaneng go tla etsuwa bang nkgono a ke gona jwale ke ka gana ha Lesotho ga gona difofane tse tsamayang di ya godimo le tlase ke difofane tsa masole ke difofane tsa
tsena tse bitswang flying doctors tsa dingaka jwale ngwana o a tshela o ya sekolong sane sa bofofisi ka mane ka o ba ailane o a pasa o fumana mangolo jwalo ha o qeta o fumana mangolo ntho o tweng ke pilot ke ntho e hlokahalang haholo naheng mona kaofela e le ngwana eno ha qeta o pasa re feta sekolong mono go bobebe gore a ka bala pokoranta ya ba fumana mosebetsi wa go kganna sefofane ka mane ka boailane kapa hohle kaofela ke yona ntho e ke le ka mo e hlalosa o ba hlokomella gore ba tsebe gore jwale ka o fumana ka nako go na le dingaka mona nkgono wa Thaba Kege ngaka tseno ka nako o tla fumana di tletse lefatshe lena ba ba sebetsa UK ba ba sebetsa kae America ba ba sebetsa ba ntse ba tsoa le bana ba naga Lesotho mona ke nthinga le metapela e etsang ka bofofisi e le mme ba Thabo ha tsoa mona a etela naheng e nngwe e itseng ha fika boemo ba fofane mane Gauteng ha o utlwa ho thwe mokhubi a re ke mamang wa Lesotho ke yona ntho e ntate metapela ba tsa mo etsa eo re utlwile ke utlwa ya ka retse he re utlwile hore e hlile taba khole ho shebile ka mona ka le khutleng la DC ke moetele pele momamedi ena a tlala ka tsa o tseba gona boemong ba batjha ka kakaretso jwale ho ka thweng ka bona ke a kgona jwale ka hona ba ke nane re shebile ka mosebetsing wa lekgotla la DC hobane tjhelete ena se ya mmuso e tlotla e thusa bana e ba tjhelete eo rona re le maparamente re bona le madikgotla kaofela gona lekgotla gona re ntsha bokae go nanabetsa letsogo batjheng bana ba bona jwale ha e di ene se le ya batjha ba naga ya Lesotho ke eo jwale e ka tsebang jwale e tse hlaha ka molomo wa mmuso mona o tla etsa tjena o etse tjena ha jwale tjena re bua tlasa folaga ya lekgotla la DC hore re le DC re rerile gore re tlo etsetsa batjha ba rona hona le hona ine le yona tabene e otlologe ntate tle ska ka bjale taba tse ding di putelletse bjale re di bewe poaneng ke yona ke la re di bewa poaneng le gona e tsenana ngwana ya batlang go kganna difofane a na le thabesello a ikenele gabo mono motseng mo le fela ithete ranta a fumane karate ya DC a tsebe gore a o tlwaetswa ke motho wa DC a le tsebe go ke ena yo dihle motho wa morena le wena se ka re ranta beleke hao batho ba modimo tšhelete ya bo gona le e sebetsa banna ha o thathela ditaba tsa gago ka reng tateko ka nnete ke tshwanetse go ke qale ka go leboa lona ba thusalatso le bohle kaofela ba ilang ba tsewa ba be teng ba hasetse ba Lesotho kaofela o tseba le gona ntate moetapele wa lekgotla la DC o lebelletse tabatabelo ya hae ke efeng ka batjha ba lekgotla ba DC ka bomme bohle kaofela le gona ka kakaretso na madisi a loketse gore a itshware ka tsela efeng pele ha o kopana le madisi motseng mono o tsebe phapang ya bona gona DC keng ba tsebe ba rate naga ya bo bona mme ka nnete ke ne ke re ke lebohile hohle taba ke tse diile ke se le go motho a ikutlwa go yena na o reng ha ntate moetapele a itse lekgotla la DC le itse senyamo e be huwe ke phetho ke tungolo ntate Qoko le buile wa utlwa ka nnete ke gotse kgaebana nkgolo hana o re se fela so se ratang ke sefeng ha se go bitsa ntate Kemo wa ha o etsagale go ratang ke wena morena o etsa le go ratang ke wena ha o etsa le go ratang ntho e DC e etsang ya morena eu ya morena ha se ya motho bohle morena go etsa le go ratang ke wena ke yena a ratile mo moetapele wa DC e be ntate Mogothu a ratile go etsa le bona ke go ratwang ke yena ba re bopeile ka pele madisi sonta ba hopola kerekeng ke mo mogong laela ke tla mamela go jwalo go ke le badet laela e tla mamela ya dad go jwalo go ba go jwalo go ke tsena a wa tate Kemwell na kwa hiyo baba bona tate o lokile wa utlwa wa bona he
Hey, mami. Yo he ke yana ntate serialong ko. Le bitla la ke camera. Ho se ke ka ke moele. Se ke ka tisa mme le mpa bele ke tla ntate ko. Mami dihle. Yo sa tlo buisana le ena ke phala ya lekgotla la Potwana ke bua ka ntate serialong ko. Ke ntate serialong Keiko. Ya re file ngwana ka ba moetele pele wa Potwana na ona thapola dife maopane fela pele ke ya gwana le wena mmamedi pele selelekela sena sela lekgetlo la bobedi batho ba rekisang mekotla ya ho tshela kotulo ya masimong ka nnete ba letsetse ka mane ka 2764 noto tse 4 e hlokwa hanghang mamedi mekotla ye jwale mona ebe mekotla ka ba 30 ke kgola mamedi ko fela le o tlo itlhanela haeba o na le yona ka jeno ke bua ka jeno a ke ho fela ho le jwalo ha se la kgetlo la bobedi selelekela sa re ntsha lephola se bolela go HIV ha re lekole fela momedi ka bokgutshwanyane bo boholo hore na e ka ba ha e ba kwana o tswang o tsebe gore na e ka ba tsa ka jeno ditaba di ne di hle di reng ke buile re buile le ka le ntate Mohlahli Mphuthi malebana le monna a hirileng ho wa Mangamalaene a ha suodi mo ibile go tlilo ke ha bo ntate Mohlahli ya tla wa nga ile a laela ho ya reka kgalase ya fenstere le seloto sa le matitse a di sentseng ha ne a lwantsha molekano wa hae misong ya la boraro lena mme e sale ya le mosadi lena sela dikela kwana ha o tsitse mo bati ba hirile mo ka bua le ntate Malefetsane Ntsuane a bua ka ditaba tsa hore ba filwe mekotla e mehlano ya samente le hlabathe le hlwana pompo ho bona hore ba ha tanka mono taba tsa bona di aloka tsena ba di filwe ke ntate Tsotan Thansi ka mono ka Semonkong ha se kwaelana ebile ntse le mofutisi wa ditaba tsa mali ntate Tshidiso Sehloho mme ntate Tsotan bla bua mataba tsena feta mona re ile ra bua le ntate Matuba ko Hlabedi le mokhanselara ka mane ka Mohlehli maileng a ga bolella ditaba tseo tse bodutu tsa mosadi ya bolailweng mme melelwa o sa bila le matsogong a sepolesa mamedi ke qeteletse jalo ka ntate serialong qo ke rata ha ke re ntate serialong Keiko e ba o re fa ditaba tseo tse moetele pele wa DC a di entseng bakeng sa batjha ba DC ka masakaneng mamedi taba ke ena memento musika Transite Gloria Mundi Exaltate Deo bohle ka marang ka moo le ka kwano ka di ba mametseng fela ka nete ga leboa ka botshetsi bo ba lona bo sa thekeseleng morana modimo wa kgotswa le boloke ya le sireletse fela go kopana hape ha e be kgotso